Hello, Umbing! Sakngayam ni Ate Arian Nicolas nagapot ti Urdaneta City Public Library. Tatangal daw at dati istoryak kinyayo. Ati nga istorya kat insurat ni Jeneline Soto. Kwarta gapo iti basura. Kwarta gapo iti basura. Insurat ni Jeneline Soto. May tangal daw at da iti ubing agnagnagan iti Berto. Ijay kinya daapong nga paket ken lakay isu na agigyan. Napagustuhanan na iti agpidot ti plastik, bote, landok ken dyaryo. May sangal daw nakapanunot iti mayat ni Berto. Napanunot na nga ilako dagiti natipon na nga plastik, bote, landok ken dyaryo. Nailako na iti 32 amin. Mayat iti isem ni Berto. Tanagatang na ajay bado nga kayat na. Nadanon ti Domingo, insuot nan ni Berto ajay bado nga nagatang na. Madi nga si Merdeng nga agpidot ti plastik, bote, ken dyaryo ni Berto. Tapno magatang na daggijay kayat na nga gatangan. Dayjay ti istorya tayo day tingal daw. Nakayatan nyo kuma. Aganad tayo nga lanang ubing.